tulemast vaatama maikuu viimaseid Tallinna uudiseid. Euroopa kodaniku auhind anti Tallinna keskraamatukogule. Kas oskasite arvata, et see anti ette lugemise eest? Homne lastekaitsepäev on täistegevusi. Anname ülevaate, kuhu tasub sel päeval sammud seada. Alustame aga Tallinna tugikeskusest Juks, mis tegutseb juba 25. aastat ning mille klientideks on 150 intellekti häirega täiskasvanut. Tugikeskuse pakutavate teenuste ja tegevuste ring on väga lai, eesmärk aga üks. Pakkuda tuge ja aidata abivajajatele argieluga toime tulla. Üks variant, kuidas intellekti häirega inimest aidata, on pakkuda võimalust osaleda aiatöödes. Just sellel eesmärgil said seemned mulda pandud tugikeskus Juksi õppeaias, mis sellel aastal on tublisti laienenud. Mis seemne sa siia mulda panid praegu? Oa seemned. Siin hakkad nüüd kasvama oad. Mis sa siin aias veel oled teinud? Mis te siin teete tavaliselt? Istutame, siis me kastame neid, kui, on näiteks kuiv ilm. Vihma ei saa, siis tuleb lihtsalt kasta neid aegajalt. Meeldib sulle siin aias toimetada, tegeleda taimedega? Jaa, see on hea rahustav töö, nagu teraapia. Kui tihti sina siin käid aias jalutamas ja õppimas, kuidas taimedega tegeleda? Siis, kui Pille mind kutsub. Kas Pille kutsub sind tihti? Ikka väga tihti kutsub. Mis sulle siin kõige rohkem meeldib teha? Mõnikord meeldib lilli kasta meeldinud. Olen palju kastnud taimi siin. Hästi palju kastanud taimi siin. Mis me täna tegime veel? Mis taimed sa veel panid? Need taimed. Jaa, mis nende nimi oli? Basiilikud panime. Taimedega tegelemine toetab klientide meeleorganeid. Ergutatud saavad nii haistmismeel, maitsemeel, kuulmismeel ja kompimismeel. Samuti saadakse teadmisi tervislikust toitumisest ning koostegutsedes areneb ka suhtlemisoskus. See aia loomise eesmärk oligi see, et nende tegevus mõime paraneks, säiliks ja et nad saaksid oma igapäeva elutoimetustega paremini hakkama. Kuidas siis? No kõige tähtsam tegevus on see füüsiline tegevus, maa kaevamine, kastide täitmine mullaga, ohutu töötamine rehade ja labidatega. Paraku peab ütlema, et ei paljud ei ole neid näinudki. Et siis on hea võimalus, seda peab juhendama neid. Meele rõõmsaks ja tuju heaks teevad ka kunstiringid, kus valminud keraamika, portselanmaal, kujutav kunst või tikkimis ja viltimistööd on müügis ka tugikeskuse väikeses poodgaleriis. See on looming. Kõigile meile inimestele annab looming sära silmadesse. Kui te panete tähele, siis kõik need portselanimaali pildid, mis siin on meie noorte kavandite järgi tehtud, nemad siia siis maalivad neid peale, et need on tegelikult kõik originaalsed tööd. Nii, aga sellise toreda koti saab osta juba järgmisel kolmapäeval ehk 9. juunil toimuval suurel käsitöömüügil siin samas tugikeskus Juksi käsitööpoes. Mustamäe avatud noortekeskusavas Mustamäe spordipargis suvehooaja. Viimaste aastatega sarnased tegutsevad noorsootöötajad suveajal Mustamäe spordipargis. Eesmärgiks on pakkuda noortele suvel tervislikku tegevust. Lisaks alalistele attraktsioonidele korraldati täna erinevaid võistlusmänge. Auhindadeks olid moodsad noortekeskuse logoga veepudelid ja noortekeskuse värvides rannalipp. Vilde spordipargis paikneb alaline ekstreemspordi väljak, välijõusaal, lauateenise lauad ja mitmed teised ajaviite vahendid. Mustamäe spordipark on avatud 10-10 ja on öörahu tagamiseks muule ja suletud. Raamatukogud on tänu pandeemiale pidanud kaua kinni olema. Raamatuid on küll olnud võimalik kontaktivabalt laenutada, aga see ei korva ühislugemisi raamatukogudes ja vahetud tööd lastega. Nii tuligi Tallinna Keskraamatukogu välja auhinnatud projektiga. Loeme ette. Täna anti Tallinna Keskraamatukogule üle 2020. aasta Euroopa kodaniku auhind. Keskraamatukogu pälvis auhinna projektiga Loeme ette, kus raamatukogu töötajad lugesid piirangute ajal koju sunnitud lastele telefonis või videosilla vahendusel raamatuid. Tuli meelde üks vana idee, mida aasta tagasi ühel rahvusvahelisel konverentsil sai kuuldud, kus lapsed said helistada raamatukokku ja raamatukohoidja luges neile muinasjutte. Me mõtlesime, et väga lihtne idee, selle saaks siduda tänapäevase tehnikaga, lasta lapsel samamoodi kas helistada telefoni teel või Skype'i või Messengeri teel, ükskõik kuidas saaksime me lastele lugeda raamatuid, nii nagu me tavaliselt teeme ju raamatukogus koha peal. Euroopa kodaniku auhinda annab Euroopa parlament välja 2008. aastast. Küsisime žürii liikmelt Ivari Padarilt, miks just see algatus kõrge autasu pälvis. Igati väga meeldiv algatus ja ma ikka väga loodan, et see nüüd siis läheks üle Eesti
rakendusse ja ma arvan, et tervele Euroopal on siin vaadata, et kuidas käituda sellistes olukordes. Midagi täiesti uut on tulnud siia maastikku. Sandra Kingissepp, kes ise raamatuid ette luges, peab antud projekti väga paljudele inimestele oluliseks. Projekt Toime ette on oluline sellepärast, et selle abil saavad lapsed veeta aega raamatukogu hoidjaga ja mitte niisama, et see aitab võib-olla kodukontoris olevatel vanematel leida oma lastele tegevust, et lapsed on võib-olla üksi ja kui nad on isegi arvutis, võib-olla nad ei tee seal kõige paremaid asju, aga loeme ette, projektiga on neil võimalik suhelda raamatukogu hoidjaga. Raamatukogu hoidja loeb neile ette nende lemmik raamatuid ja vahel isegi lapsed loevad ise raamatukogu hoidjale ette. Tallinna ühissõidukid lähevad 1. juunil üle suveajale. Muutuvad kõigi trammi- ja trolliliinide ning paljude bussiliinide sõiduplaanid. Lisaks sellele saab uue nime kesklinna poole suunduvate busside pae peatus Majaka tänaval. Peatuse uus nimi on Majaka Põik. Sõiduplaanidega sealjuures liinide liikumisteede ja peatustega on võimalik tutvuda Tallinna linna veebilehel. Tallinna linn kingib lastele vanuses kuni 19 eluaastat lastekaitsepäeval tasuta sissepääsu Tallinna linnamuuseumisse ja selle filiaalidesse. Tasuta saab sisse ka Tallinna loomaeda ja botaanikaeda. Lisaks toimub linnas veel palju tasuta üritusi, mida külastada koos terve perega. Tallinna loomaajal on plaanis oma väikeseid sõpru lastekaitsepäeva puhul rõõmustada nii noorsoteatri töötubadega, Tallinna keskraamatukogu tegevustega kui ka loomaaja enda teadusteatri etendustega. Kõik katsed seostame ka loomadega, et räägime just põnevaid lugusid, et näiteks kuidas osade loomaede jaoks on udu väga oluline. Me teeme ise ka kuiveaga udu ja räägime natukene ka draakonitest ja kuidas nemad siuksed müütilised olendid siis leeke sülgavad. Tallinna botaanikaaed ootab peresid küll oma kevadise õiteiluga. Lisaks õitsvatele magnooliatele ja sibulilladele saab homsel lastekaitsepäeval nautida ka mängulisi ringkäike, kuhu on vaja ka eelnevalt registreerida. Seal on võimalik siis otsida toidutaimi, maitsetaimi ja see on selline otsimismäng, aarete jaht. Ja me räägime ka siis, millised taimed on meie toidulaual kasulikud, milliseid sinna valida, milliseid vältida ja proovime niimoodi mängulises võtmes köita. Tallinna linnamuuseum ja selle filiaalid ootavad samuti lapsi tasuta külla. Lastemuuseumis Miia Milla on näiteks avatud välinäitus roheliste näppudega lapsed. Teisipäeval on selline lugu, et meie muuseumisse lapsed saavad täiesti tasuta sisse ja emmedisid saavad 1 euroga. Nii et teisipäeval on ka suur soov teid näha, siis saab meie majas uudistada ja meil on ka aias selline tore välinäitus, mida saab uudistada. Kesklinnas politseiaias, Valgipargis ja Vaikses pargis on aga 1. juunil kella 2-8 õhtul üleval tasuta batuudid ja teatud kellaaegadel ootavad lapsiga üllatused. 1. juunil leiab aset ka juba traditsiooniks saanud lasteaedade laulupidu Meie lapse laulupai, mis 2. aastat järjest toimub videosilla vahendusel. Sellel aastal ikkagi tehakse seda virtuaalselt, siis põhimõtteliselt kõik lasteaedade lapsed saavad siis olles oma lasteaias siis laulda ja siis sellest saab teha nagu ühe ilusa filmi. Laulupeo salvestus saab näha Vabaduse väljaku ekraanilt 1. juunil algusega kell 11.11. Nõmme spordikeskuse basseinide juures avati mälestusmärk Georg Otsale. Just seal samas Nõmme ujules tuli Georg Ots Eesti meistriks 1500 meetri vabaujumises. Ujumisvaldkonnas on see esimene mälestusmärk Eestis. Mälestuskivi kujutab endast graniidistiliseeritud äratõuke pukki. Selle külgedel on 3 keeles tutvustav tekst. Georg Otsa nime kannavad tänav, tramm ja muusikakool. Lisaks on veel jäädustatud Otsa jalajäljed ja bareljeef. Nüüd lisandus neile 6. tema sportlikke saavutusi tähistav mälestuskivi. Ülemiste City tutvustas täna pidulikult ärilinnaku uue brändi loomist ning suurejoonelisi arenguplaane. Ürituse meeleolu tõstis Nõppi esinemine õpiku tornide katusel. Uus brändi välimus on jõulisem ning sümboliseerib Ülemiste City ambitsioone ning innovaatilisi ideid. Seda on vaja ka uues identiteedis kuvada, et me ei ole enam selles nii-öelda turvalises üüs, vaid et nool on üles uust välja, ehk üüst välja, et me oleme eestvedajad, kastist välja mõtlejad ja proovime anda oma panuse mitte ainult oma selle piirkonna arengule, vaid ka kogu Eesti ja loomulikult Tallinna arengule tehes koostööd.
Ülemiste City lähituleviku plaanid on tõesti suursugused. Töös on näiteks siiani ärilinnaku kalleim ja efektseim hoone Alma Tominga maja, kuhu kerkib ka sisemine botaanikaed. Samuti on terve linna mõistes oluline arendus kerkiv hariduskompleks. Kuid lähiaastatest edasi vaadates lähevad plaanid aina suuremaks. Ühendada ära nii-öelda Rail Balticu terminal Tallinna lennujaam Ülemiste keskus Ülemiste City on ütleme kuldaväärt idee. Kuldaväärt panus eraettevõtjate poolt linnaruumi arengusse. Ja siin ei saa nagu, kuidas ütled, nurkasid maha saagi, et teeme ainult pool sellest, eks ole. Et kui teha, siis teha ta ikka nii-öelda teiega. Suures plaanis on veel ka Euroopa väljaku valmimine ning Ülemiste keskuse laiendus. Lisaks tahetakse edendada ja innoveerida terviseteenuseid. Koostöös Synlabi ja Tartu Ülikooliga on välja töötatud lausa Ülemiste City tervisemudel. Tervisemudeli pilootprojekt toimub meil Activate 100 raames, ehk siis Activate 100 raames me piloteerime 100 inimest 100 päeva jooksul, kus siis mentorite habiga nad häkivad oma vaimset, füüsilist ja sotsiaalset tervist, et saada oma tervist järjest paremaks ja järjest teadlikumalt nii-öelda juhtida teda. Ülemiste City on juba suurim eraomanduses olev tark linn Baltikumis, kus töötab 13 000 inimest ning toimetab 500 organisatsiooni. Eesmärgiks viia Tallinn kaardile kui innovatiivne ärilinn. Ööd on veel jahedad, aga päevased kraadid pakuvad juba suvetunnet. Esmaspäeva öösel on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma. Tuul on nõrk ja muutliku suunaga. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub kirdetuul, mis on puhanguti tugev. Sooja on 15-17 kraadi. Kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega kuiv ilm. Õhusooja on 4-6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 15-18 kraadi. Neljapäeva öösel on vähese pilvisusega kuiv ilm. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 17-19 kraadi. Sellega tänaseks lõpetame. Aitäh, et olite meiega. Tallinna uudised on taas eetris juba homme kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!